มาแล้วครับคุณผู้ชมผมกลับมาแล้วครับผมกับ Assassincreedvalhalla นะครับ EP ที่52นะครับผมสำหรับSKUNKDUNK Channel นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อไปเลยหลังจากที่ EP ที่แล้วเนี่ยเอวอเนี่ยได้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะหัวหน้าแคลนใช่ไหมของเลเวนแคลนแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมีภารกิจเหลืออยู่ไม่กี่เควสแล้วคุณผู้ชมก็คือเควส New Home เนี่ยอัพหมู่บ้านให้เต็ม6ใช่ไหมViking Order ก็คือสังหาร The Order ก็คือจะเหลือ1คนนี่จะเหลือคนนี้นะ The Father นะเดี๋ยวเราไปดูว่ามันเป็นใครกันแล้วก็อีกอันนึงก็คืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะส่วน Hunt เนี่ยเป็นเควสสำหรับล่าสัตว์เดี๋ยวเราจะไปทำกันต่อจากคลิปนี้โอเคเรามาทวนกันก่อนเพราะว่าเราห่างหายกันไปนานว้าวมันจะมีแผนที่อยู่ที่หนึ่งที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะก็คือฮัมตันชัยนี่ไงเควสเนี่ยเรายังไม่ได้ทำเลยส่วนดินแดนอื่นน่าจะหมดแล้วนะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปลุยฮัมตันชัยกันเดี๋ยววูฟก้าเราไปยังไงผมฝากชุดผมฝากคลิปรีวิวชุดด้วยนะครับคุณผู้ชมลองเข้าไปดูนะครับผมใครอยากได้ชุดไหนตัดสินใจก็ซื้อนะซีเกิร์ Eivor, before you say more, I must tell you something. อีวอข้ามีอะไรจะพูดกับเจ้า Randvi and I ข้ากับแลนฟี่ have ended our marriage. I am sorry to hear that. Do not be. We adore one another dearly, but our marriage was not built on love. We were brought together as an act of peace. I was pledged to her well before I knew her.And though we have tried to settle our differences and find love in our faults, it has not worked out. And so we have dissolved our bond. Yet as a clan, we will grow together. Then I'm glad for you both, and for the rest of us. This place would not be the same without you two. เหมือนเป็นเรื่องกับซีเกิร์กับแลนบีป่ะวะแต่เราแอบไป NTRเดี๋ยวเราจะบอกว่า I want to see the alliance เราดูนะอยากดูแผนที่ของพันธมิตรเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมนี่ที่สุดท้ายแล้ว Hamptonshire the last Saxon stronghold and very heavily guarded สุดท้ายของพวกแซ็กซอน King Alfred is preparing for war you will need tremendous resistance as will Alfred อยู่หนาแน่นนะพวกกาด Is Guthrum Jarl there with his army he and Oba have gathered a sizable force and intend on launching an attack on Alfred soon If we support their assault, England will fall to us, a pagan land where a multitude of gods may freely roam. โอเคคุณผู้ชมไปลุยกันเดี๋ยวเราไม่ต้องเดินทางไปแบบยากๆนะเดี๋ยวเราวาร์ปไปลง I will. May the gods share in this, our final victory.เป็นศึกสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดเราชนะตรงนี้เราก็ยึดอังกฤษได้ทั้งหมดนะตรงนี้เลยวะชึบเดี๋ยวผมเช็คแป๊บนึงเขาบอกให้เราไปทำอะไรเฮลกอทูมอินอ๋อเราต้องไปช่วยคุณผู้ชมโดนจับปะวะโอ้โหผมจำได้ละวาร์ปไม่ได้ด้วยหรอ What is it? Eivor, you must not go. You must not. The signs, the portents, they shout and wail. Your leaving will be our doom. Speak clearly, Volker. What have you seen? I have thrown the bones. I have stirred the offal of beasts. And in the rising steam, I saw the end of it all. Though this battle you may win, this war.You will not. Your foe will be your master. ในสงครามอื่นอาจจะชนะแต่สงครามนี้อาจจะแพ้ Your grief. This is fate. Our จะมีแต่ความเจ็บปวด I thank you for this, Volker. คุณมากวอล The กา yarns of fate are too frayed for me to follow now. I owe this fight to my friends and allies, and I will see แต่ตอนนี้เราต้องไปช่วยไปสู้เพื่อพันธมิตรของเราสู้เพื่อเพื่อนของเรานะหมายถึงก็อตทูมคุณผู้ชม But know that the home you leave will not be the home to which you return.วอลกาบอกว่าถ้าออกไปเนี่ยอาจจะไม่ได้กลับมาเอวอเนี่ยมันละทิ้งซึ่งความเชื่อไปแล้วนะมันไปเจอเรื่องแบบ
พิสดารมาเยอะแล้วไม่น่าจะกลัวเรื่องแค่นี้อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมว่า EP ที่แล้วเนี่ยที่เราเล่นกันเนี่ยคนที่อยู่ในเครื่อง Animus เนี่ยไม่ใช่ไลล่าอีกต่อไปนะตอนเนี้ยคนที่อยู่ในเครื่อง Animus เนี่ยคือบาแยกเฮ้ยไม่ใช่บาแยกบาซิมบาซิมเนี่ยมันหลุดมาจากไอเขาเรียกอะไรอะไอต้นไม้ที่เราไปเจออะซูเปอร์คอมพิวเตอร์นั่นน่ะอิกนาซิลจนมันออกมาแล้วก็สลับตัวแทนเรานะมาแล้วเอวอเจ้ามาตามคำขอของกัตทูมดีใจที่เจอเจ้าดีใจที่เจอเจ้าเหมือนกันโซมา There's an uneasy peace here. Both armies with their hackles up. Was blood spilled? No, we took Wareham without resistance. These Saxons accompany their lord as we stand beside Guthrum. So this fort is not the sum of his ambitions. Guthrum's plan is to bring the Saxons to the table. If he can win the peace without a fight, he will do so. And how likely is that? Just now they sit on their thumbs in the church, talking in circles. ไม่รู้ผมเข้าใจถือว่ามันบอกประมาณว่าเขาบอกประมาณว่าเราไม่น่าจะสู้แบบสันติได้อะเหมือนแบบยังไงก็ต้องบวก Who is Guthrum meeting here? Is it Alfred? That's right. The king of the West Saxons has agreed to negotiate. Seems we have him on the back foot. Guthrum should be careful. Alfred speaks with Loki's tongue. Guthrum is not a babe at teeth, nor is Alfred. He has come, it is for his own advantage. Then give us counsel. Stand by Guthrum, show our strength. The king of Hayseeds will soon be humbled, trust me. ผมลืมแล้วเนี่ยมันกระทูมันหน้าตาเป็นยังไงวะตะลุงปะวะตะลุงตัวใหญ่ๆอ๋อนี่ไงคุยกับเอาเป็น Your show of swagger and strength has my attention, Guthrum, but we agreed on terms. What more do you want? The crown of Wessex. Wessex has a king, and that king has the backing of the Almighty. Yours is a fever dream, Dane. เราจะไปถามแบบลอยๆแล้วกัน Guthrum does not negotiate with oath breakers, men whose words are only shadows of their thoughts. Eivor. Our blunted tool returns, Lord. I have given you all I care to. A Danegeld to leave Wareham. You swore an oath upon the cross and that pagan hammer. And when you scurry back to whatever shit-soaked hovel you crawled from, we will release your men. Speak again, handmaid, and I will feed your tongue to Eivor's raven. A fair trade. We already have your cock. Are we done with this pissing contest? If Guthrum has given you his word, then he will honor it. We will leave this town. ผมจำไม่ผิดถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นเวสเซ็กใช่ไหม You have one day. Do not test the king's patience further, or our men will return to Wareham with force. And if you doubt my conviction, know that the Avon River near Uffentune runs red with the blood of your countrymen. Their commander, what did his men cry as he fell? Ula, Uba? Yes, that was it. Remember, you have taken my silver. In return, I expect your honor. I will await news of your retreat in Chippenham. จับอุบาไว้เหรอ Uba dead? It cannot be. Gods, I will tear that Saxon skin from his bones if this is true. Alfred hisses with a snake tongue, but he gains nothing from this lie. When news of this spreads through the camp, no Saxon will survive the day. You swore upon the cross. Oh, I have no intention of cowing to that milk sack. Now more than ever, I will take his throne and his head. In Winchester, Alfred used me as a tool and cast me aside. So let the betrayer be betrayed. We'll burn this village to the ground. After that, we take care of Alfred. มาคุณผู้ชมคือเอวอลมันจะไม่คุยแล้วนะคือต้องบวกกันอย่างเดียวเพราะว่าตอนที่เราอยู่ในวินเชสเตอร์เราโดนไปยิงแล้วนะ Fire and flame, burn it all. บอกให้เรา
and you'll bring my axe. Let vengeance steer your sword. จัดการไอ้ตัวหัวหน้ามัน Your gut, piglet. อยู่ในบ้านเผาบอกให้เผาบ้านนะบ้านนี้เหรอวะมาล้างอ่ะ For Uba, every great Norse, leave nothing standing. For ปา Uba, มันดูบา every great Norse you send to Valhalla, I'll Ah, when send he 10 to your hell. You won't let vengeance steer your swords. You won't burn wearers. แค้นให้อุบาตรงไหนอีกเผาได้อีกตรงนี้ได้บอกวะไม่หมดจัดไป Lord Jesus Christ, help me stand against them. Leave nothing standing. Lord Jesus Christ, help me ไป stand ยุ้งฉางด้วย the filthy heathen's breath. Your godson has partaken in you, Saxon. ไม่ได้สิต้องใช้คบเพลิงDane, you will not steal our ผ่าน land. ไปยัง Iron flame! Burn it all! Our gods have spoken with war and wit. This is our England now. ไหม้หมดแล้วนะหลังใหญ่นู่นแน่เลยโบดด้วยเหรอของโบดด้วยเหรอ Time to die! My blood needs fire after cooling in the sodden field. You'll burn in hell, traitorous scum! I will feast on your marrow in Valhalla! เผาให้เรียบปึ๊บ God is with me! มา Bring away there! คนตั้งทำอะไร Run, rabbit! อ๋อต้องเผาไอ้พวกนี้เผาเสบียงมันทั้งหมด Their prayers go unanswered this เราไป day. หาโซมานะ We should find Soma. โซมาอยู่นู่นมีท่าหลบว่ะลืมนะเฮ้ย Stand firm, all! Do not lose your nerve! This place is routed, Soma. Good work. We leave now. There are forest ruins just east of here, along the road. ไป Come on, men, เอา move! เป็ดหนีไปทางนี้ ตามไปนะ ขี่มาไหมครับคุณผู้ชม300 เมตร ใช่เหรอรู้สึกว่าไม่ใช่ทางนี้ป่ะนี่ไง Saxons ahead! เด็ดหัวพวกแซกซอน God won't let us lose! For Uba! His blood soaks your soil! ลุงมามั่วแบบนี้ Is the dog chasing its tail? ไม่ได้นี่แหละ Won't take long. For the victor! Smugglers!
Every soul we meet. ตายไปข้างหน้าอีก100 กว่าเมตร The ruins are close. Keep moving. All Saxons, draw your weapons. ไอ้ล้มเข้ามา This place is all mine. Interesting move. Curse your luck. อุ้ยโดนหลังเข้ามาก่อน Press hard. Where's your king now, Saxons? Cowering like a mouse. Wherein Loki's need of wandering off? โอ้ยกดทูม Let's go. Where's your king now, Saxons? Cowering like a mouse. Focus. We have this. วอร์มตะโกนว่าเอาเฟนอยู่ไหนนะ Cut down the stragglers. เด็กซ่อนที่ Every Saxon is eager to meet their maker. ปืนแล้วเว้ยเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสกิลก่อนคุณผู้ชมยังรู้สึกว่ามันมึนๆอยู่นะหมายถึงผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเป็นไหนดีวะนี่แล้วกันโอเคแล้วก็อาวุธผมต้องกลับไปใช้อาวุธที่ผมถนัดซะแล้ว Excalibur กับโล่เอาเป็นอันนี้ก็ได้มั้งใช้โล่อันเดิมนี่แหละโอเคได้อยู่เดี๋ยวเราจะไปหามันเจอไหมเนี่ยบนนู้นเลยเหรออ๋อต้องมาช่วยนี่ไงนี่ขึ้นไม่ได้เหรอเฮ้ยเวรกรรมคุณผู้ชมWe can rest here a moment. Now, tell me what you know of that breaker of rings. Weak and wretched troll. Alfred is a wily fox. He appears frail, but draws upon an inner strength. He will not be easy to oust. Fury will fuel my army and my claim. It will not be enough. จะเอาคน You must find a ข้าและกองทัพ weakness. ข้าไปเลย Yes, that is why I called you here. Do you balk at the opportunity to bury the Saxon king? I must first hear a plan to balk at. Alfred spoke of Chippenham, a Alfred squat hovel of sheep and peasants. So why does he go there and not to Winchester? Your scouts must know they're the best in England. A holiday feast, their Saxon Christ Mass. Alfred will warm his heels by the fire, while Uba lies cold in an English field. I've called upon my allies to join us in this fight, but I must know where to send them. Is Chippenham our final prize? It is. But I will need my men for the coming fight as well. The hostages Alfred took. If there is a chance to save them. We will not lose more friends today. Where are they held? A place further ahead through this forest. They call it Hampton Blockade. Why? Soma, ride north to the Thames and lead my allies south. They should be gathered by now. อ๋อแยกกันไป Gather on the river passing Chippenham. The rest of you set up camp there. I called you Raven Feeder once. At Portchester, you were as hot-headed as Thor. You have become a true leader, Eivor. There's much to come, Guthrum, before we can rest with mead in our hands and songs in our ears. อีกานะเป็นพวกคนให้อาหาร I will crush Alfred's skull with my bare hands if Uba is dead. We cannot dwell on this, even if it's true. บอกให้เราหา If you want the throne, only strategy will deliver it. ค่ายหลงภัยพวกเด่นนะอยู่ทางไหนวะ Have a look, 490 มาเป็นไงกวางเท่ไหมกวางทองน้องใจเขามีสายฟ้าด้วยเฮ้ยทุ่มอยู่ข้างหลังเรา A wise man once told me,
We do not dash ourselves against hopeless causes. We arrive unexpected, strike ไม่เล็ก swift. นะเนี่ย You turn my words against me now, แต่ก็ไม่น่ายาก I took them too hard in my darkest times, my friend. ไม่มีอะไรที่เอวอทำไม่ได้ He is back with you? My brother's story is a long one, and for another time. นี่มันต้อง You bleeding dunghill! ฟาดไปดิ There. This is the blockade. This area is all What's your plan? You tread quietly for a beat one like the guns. I can make this place a moment when I creep. จะเป็นเหมือน My brother's story is a long one, and for another time. Ridding the land of a strong ruler will make Wessex harder to tame. You almost sound like you respect him. These Saxons do not. Damn you! ไว้ These Saxons do not deserve compassion. I will wash my blade in their blood. Right side, the idiot. อ๋อพวกเราต้องไปช่วยปล่อยจะอยู่ข้างล่างเยอะมีอุ้ยผมโดนว่ะเอ้าดูมันเอาดิไหน To hell with you! มาตัดคอ You almost sound like you respect him, Ivor. I've come to understand the trials of leadership, Guthrum. It is hard not to when you cradle something as fragile as life within your hands. Are you Guthrum's men? Aye, free us and we will fight by your side. ไปช่วยกับเจ้าผมจะสู้ Every Saxon who spat at me will die. You will have your chance, but don't be foolhardy. Let your steps take you far from here to a camp near Chippenham. ล่างนู่นว่ะ Oh? There. These are my men. I told you, come on, leave us here. โดนเลย Guthrum, some of your men. We will not be feasting in Odin's hall tonight, boys. ไอ้นี่หมดแล้ว We have this. ตามิน่าหมดโอเค Go to the camp near Chippenham. Find your countrymen there. อ๋อข้างหลัง Pay back the Saxons for the insults they heaped on us. เข้ายังไงวะ There is a camp set up north by โอเค Chippenham. ตาม Go กระ there. ไป As long as I can cut some Saxons down, I don't care. Thank you, Eivor. You did a Ma, great Eivor. deed here. Their families will raise a cup to you. I need no thanks, Guthrum. Let us speak more when we are safely away. ยังไม่ต้องขอบคุณหรอกกระทูไปที่ปลอดภัยก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยคุยกันมา มันมีเควสต่างๆนานา We're safe here. เต็มเลยนะ Let us speak, เราปลอดภัย Guthrum. แล้วมาคุยกันก็ทูม You should join your people at the camp. Even a surprise takes preparation. Your bravery, your เจ้าก leadership, ล้าหาญ Eivor. เจ้าเป็นผู้นำเอว You อ wear it well. You have Trong grown những thuốc much since last we spoke. You judged me fairly, Guthrum. Harsh though your words were. But I do not make the same mistake twice. How is your brother, Sigurd? He lives, a พี่ชายเจ้า changed เป็นไงบ้าง man. เขาปลอดภัยดี But he is free of full case torment. เปลี่ยนไปนิดหน่อย That at least แต่ was a deed well done. Will this Well, all be much worth it in appreciated. the end?
Everything we have done, everything we have sacrificed to win this land. Sometimes I dream of soothed black furrowed earth ก็คือเหมือน and แบบ blood เรา seeping ถามก from ระทู้ว่าจะ seedlings, เข้าร่วมกับเราไหมประมาณนี้ poisoning มั้งคุณ our ผู้ชม future. แล้วเขาก็บอกว่า We must believe our มี way แนว of โน้มจะ life เข้า will ร่วมแหละเพ survive. ราะว่าอย่างที่บอกนะครับผม Our fates are woven, ภาคภูมิใจใน but ตัว our เอวอ deeds forge our destiny. And so to our final battle. We will wait for you at the โอ camp. เคงั้นเดี๋ยวเราจะไปลบครั้งสุดท้ายกันก็จะรอเจ้าอยู่ที่แคมป์มาคุณผู้ชมการลบครั้งสุดท้ายดูว่าแคมป์เราเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่ที่นี่วะอ๋ออันนี้มันแคมป์ของไอ้ก็อตทูมนี่วะงั้นเดี๋ยวผมจะไม่ต้องวาร์ปก็ได้มั้งหรือต้องวาร์ปที่เอ่ยวาร์ปไปแล้วกันตรงนี้ใกล้กว่าไป West of 52. I fear the worst, but I must know. มาคุณผู้ชมถึงละ Holiday วันนี้น่าจะเป็น Travel to the Forward Camp ให้เราไปสำรวจแคมป์ข้างหน้าเหรอ If they see me, this will get messy. ไม่จริงเหรอลุยเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอนี่มันดงชัดๆเลยนะเนี่ยมาเที่ยวจริงเหรอที่มีการมาเที่ยวเหรอแจ็คสันทั้งนั้นเลยนะหลอกเราหรือเปล่าครับเนี่ยนะผมก็ขี่ม้ามาแบบบื้อๆเลยบาใช่ก็คือ Eivor, you made it unscathed. They came from all over England. โอเคคุณผู้ชมนี่คือพันธมิตรทั้งหมดของเรานะที่เรารวบรวมมามา I never thought it possible, Eivor, that you would rally Saxons and Norse under your black-feathered banner. They see the tyranny of this elf king. He would crush them all under heel and plug their hearts with his god. So what is the plan, Eivor? ทีนี้เจ้ามีแผนยังไงบ้าง When is their feast day? A few nights from now, but their revelry has already begun. We should attack now. จริงๆเราต้องล่อง That is เรือมาเว้ย unwise. แล้วมัน Soldiers จะโคตร pace เมก the เซนเลย paths คือ of the พอเรา village. ล่องเรือมาตรงนี้ Then the night แล้ of ว the ก็ตี feast, จากตรง under นี้ cover ขึ้ of นไป darkness. เรา That ดัน is when we will strike. ไปวาร์ป Uba ข้างบ will นแล้ว not have วิ่งย้อน died กลับ in มา vain. มันผิดธรรม We ชาติ await your instructions, Eivor. อ้าวแล้วไอ้พวกนี้มาเต็มเลยมาจากไหนวะเนี่ยเราลุยเลย Let us plan our approach. But whatever happens, Alfred is mine. They are not expecting us. We should not meet much resistance on the way. Then quietly through the fields. It will already be too late once they see us. Your young Saxons can be our eyes to the west. Better to keep their soft hands away from the conflict. My scouts reported that a few nobles have arrived for the festivities already. Good. If we capture the Thanes, there will be no danger when I confront Alfred. And we could persuade them to support a new king of Wessex. I will subdue the lords. โอเคคุณผู้ชม Take เดี๋ยว Deolaf เรา and จะ Tefta with you. They could prove useful in convincing the Thanes. Rhoda, take Atkins Stowe and capture the garrison. Make quick work of any Saxons that dare cross into the village. Gladly, Eivor. โบเดอร์ each คือ know ค our นที่ parts. เป็นฝาแฝ May ด they อะ blunt คุณผู้ช their มจำได้ไหม swords ตอน against ช่ว our งแรก might. ๆที่เราเข้าไปแล้วที่เขาเหมือนแบบจะแอบชอบเราอะแล้วที่มีพี่เขาตายอะไม่ใช่ฝาแฝดดิเป็นพี่น้องกันอะชิบหายแล้วสปอยป่ะวะเนี่ย Tonight, Wessex's last resistance will crumble. ทีนี้
I follow you, จูเอา Eivor. เวสเซกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ Be ravening wolves and croaking ravens. Stand firm, your axe arms strong, and together we will win this final battle. เราจะชนะในสงครามครั้งสุดท้ายนี้ And remember, และจดจำไว้ว่า Alfred is mine. Soma, with me. อ้าวอะไรวะ Everyone else, go quickly to the village. จะต้องพ่ายแพ้เรานี่ไงเขาบอกให้เราค้นหาอัลเฟรดนะแล้วจัดการซะ Advance. Be on the lookout for any stray guards. ผมไม่คิดว่ามันจะง่ายนะเนี่ยแบบกองโจรจริงๆอะไวกิ้ง Get to the village and wait for my signal. แบ่งคนเข้าไปในหมู่บ้าน Don't be gentle in this battle. เดี๋ยวผมจะเลาะไปตามขอบกอหญ้านะแต่มันดูเหมือนไม่มีคน Let's เลย smoke the rat out of his guard's house. I need your eyes, my friend. ใครนี่จริงเหรอจะมายาวย่าไปตรงนู้นขออ้อมหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อเราจะเล่นตามอีวอลหน่อยใช่ว่าทำไมมันมีเสียงเสียบมีดด้วยวะชึกอะเวทน่าจะอยู่ไหนนี่จริงๆด้วย Spread your wings, Sunan. แต่เราจะต้องเข้าไม่ได้แน่ๆเลยอะหรือเราเข้าได้เหรอเราเข้าได้แบบง่ายๆเลยเหรอได้ว่ะ Alfred! เอาเฟส Face me, and I will spare the last of Wessex my torch. Did you think my king would turn his back on you, Eivor? When your knife is smeared with the blood of wearers? Stand aside, Goodwin. I come for Alfred. Alfred is long gone, and this good Christian feast a cup of honey wine to trap some wasps. Where is he? Calling his allies to his side, all those who wish to see Wessex under one god. You cannot win England with your sorry crew of deluded farmers and godless fools. At least I wouldn't leave them to die as I scurried through the corn husks like a rat. You have no understanding of duty, the loyalty I freely give. His plan for England, for the world, is worth the cost of my life. Then sing your tuneless hymns. Come, Raven Feeder, do your worst. เฮ้ยต้องสู้เหรอวินไหวเหรอผมเก่งนะพี่อุ้ยเก่งดีว่าพี่สู้ผมไหวเหรอเอาดิ We could have been allies, but now you'll fall by my sword. I will never bow to Alfred. I have no fear of death, for this battle is only the beginning. Only darkness will come to claim you.
วินเหรอวินเหรอ Die, coward! ตายใส่ที่ขาดบ้านเราว่าเราที่ขาดระเบิดควันเนี่ยนะแคลรี่ไลท์พร้อมวางแคลรี่เดี๋ยวผมหลบนี่นะดอกโดนเลย Saints alive! คุณผู้ชมสู้เราไม่ได้ You are beaten, Goodwin. Beaten? No, not so. By my death, my lord may live. Alfred used you, fool. He threw you in my path. For what? He only delays what is inevitable. Kill me then. It makes no odds. For here you stand, bloody and breathless, no closer to my king, no closer to his throne. This island will never be your home, Eivor. You will not subdue her with vicious force or win her with cocksure words. We Saxons will always stand firm, shoulder by shoulder against thieves and tyrants whose envious eyes fall upon England. ไม่ฆ่าก็ได้นะคุณผู้ชมมันดูแบบตายแบบไม่ได้เกิดประโยชน์อะเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าเราแค่อยากจะคุย No. จะไว้ชีวิตก่อน I will use you as you used me. A few hours in the company of my men, and you will lead us to your Sparrow King. ซึ่งกันและกันนะ That I cannot แต่ allow. ข้าไม่ต้องการแบบนั้นอ้าวเวรกรรมดูมันอะไรกันครับเนี่ยอุตส่าห์ไม่ให้ตายแล้วว่ายังฆ่าตัวตายอีกอ่ะเอ้ยทีนี้เราจะไปตามหาเอาเฟรที่ไหนคุณผู้ชมเวรกรรมข้างนอกมียับเลยก่อน The men of Wessex! They came from every house and ผม hovel! ไปเสกเต็มไปหมดเลยโอ้ยยังเป็นกัปตันอเมริกาเลยป้าเปลี่ยนเฮ้ยโซมาระวังหลัง For life! เฮ้ยต้องการโอ้ยโอ้ยโซมา For glory! เพื่อชีวิต For ความ Valhalla! ตายเองเพื่อความรุ่งโรจน์และวาฮาร่าเวนเฮ้ยกับตาลปัดไปหมดวะปึ๊บที่ห้องโถงคุณผู้ชมบอร์เดอร์ที่ประตูทางที่ตะวันออกที่หน้าทางที่ตะวันตกกำลังสะกดรอยเอาเป็ดอยู่เราต้องวิ่งไปช่วย3คนนี้ไม่ได้นะเอวอคิดว่าเกิดปล่อยไว้อาจจะมีคนอื่นตายอีกนะโซม่าตายแบบพลาดว่ะจริงๆก็ไม่ได้จะมาฆ่านะเนี่ยดูดีๆก่อนใครโดนวะ What can I do? เหรอ The garrison has more defenders than we want. Men are being slaughtered. I will find a way to open the gates from the inside. Hurry! These waves of reinforcements are hell sent. ไงบอร์เดอร์โอเคให้เราทำลายประตูคุณผู้ชมผม
คิดว่าน่าจะต้องอ้อมอ่ะเดี๋ยวนะขออ้อมก่อน Can't hold out much longer. Damn you! มันติดไอ้คนนี้นี่เนี่ยไม่ได้ว่ะตัวนี้หินนี่ได้ปะเป็นสงครามไปแล้วนะเราเรียกไม่ได้ Lumber into your fate. ฝั่งนี้น่าจะโอเคแล้วFeel my breath on your neck. That is most of them. Make sure the garrison stays under our control. I need to help the others. โอเคเราอยู่ที่ด้านแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปลูฟิน่าลูฟิน่า Check out Guthrum at the feast hall. ลูฟิน่าอยู่ทางตะวันตกกำลังแกะรอยเอาเป็ดอยู่คือคิงเอาเป็ดอ่ะผมรู้สึกว่ามันดูเป็นคนเจ้าเล่ห์แต่มันก็ไม่ได้การสงคราม Guthrum, อันนี้ก็ถูก I need you fighting with the rest. These men will not surrender! And what little cockslogger barricaded himself behind that door there? I will find a way in. โอ้ยจริงๆเราทำไม่ได้นะเนี่ยคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้มันเป็นตัว
creature. เฮ้ย Did you see Alfred? No, but your Saxon boys were ambushed. One lays wounded. Hold these men back. One more. Come, get up. This is no time for weep wailing. I cannot. And there is a blackness closing in around my eyes. It frightens me. Forgive me, Humboldt. I should have been quicker. No. You were my staunch protector, Ellerich. I will carry him from the fray to that farmhouse there. Jammed. Need to get on the other side. โอเคผมคิดว่าเดี๋ยวต้องเข้าไปจัดการพวกนี้ข้างในบ้านแน่เลยว่ะเอาแบบนี้นะก่อนอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวมาช่วยWell now. Protect the Danes at all costs! มีคนมาตายอยู่ด้วย You will regret all the interruption. Leave me be. I'm no threat to you. จับมันนี่โอเคเอาไปทำวุ่นวายแบกไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย Alfred has fled Chippenham. It may be Litwin attract him. เอาไปขึ้นเรือไปแล้วลูฟี่น่าน่าจะตามไปนะคุณผู้ชมน่าจะรีบไปแล้วแหละไม่รู้แบกหวานไปไหนวะแบกไปไกลๆเหรอ Hold these men back. I'll find them. Go, Eivor. They will not better us. I will get you to safety, Hunwald. Stay calm. I may be all right. There is so little pain just now. โอเคคุณบาทมาอยู่ตรงนี้ก่อนเฮ้ย Hunwald, listen to me. คุณบาท You ฟังครับ survived the Battle of Bottleston. Do not let this scratch best you now. I'm so cold. ข้ารู้สึกหนาวเหลือ As เกิน winter comes so soon. You will warm yourself with mead and dancing yet, my friend. ถ้าเจ้าจะได้เต้นแรงเต้นกาอีกเพื่อน It บาง may ที be อาจจะไม่ก็ได้เอวอ I will sit beside my father soon. บางทีข้าอาจจะ Will ได้ he ไปอยู่ be เคียงข้าง proud ท่าน of พ่อ me? He will pull you น่า to จะ his ภูมิใจใน breast, ตัวข้า sob bright words of welcome, and until you no man ever had a worthier son. เป็นกรรมตายจริงเหรอ I am glad to have known you, Eivor. My truest. เวรกรรมคุณหวาดตาย โอ้คุณผู้ชมไอ้หนุ่มนี่ม่องเท่ง ต่อไปรวมกับพันธมิตร Take your last breath.
ตาย You're dead. Finish it. They're weakened. Let us finish this. ฆ่ามันให้หมด You will not rout us in Jesus Christ of us! Die! God grant me strength! These Danes defy our God and King! โอ้ยจังหวะโคตรดีคุณผู้ชมแปด Slip ด้วย the dog on! I like it! By all the saints, stand true! God protects us on his steel fleece! ลุงนี่หัวไหลเว้ย These Danes defy our God and King! นี่โดนจับ That's it. They're fleeing. The last of the Saxons are fleeing. The battle is won. ตีเนี่ยเรียบร้อยคุณผู้ชมหนีไปหมดแล้วเซ็กซอนเอาว่ะ They are routed! The city is ours! Wessex will ในที่สุดเวสเซ็กก็ follow! ตกอยู่ใน Good from Jarl. พ่ายแพ้เรา We're นะ not without losses. ปทุมยาว Some of them grave. Their king is fled! His patsy struck down! Defeat rings loud in their ears, and I will be their lord before the spring is here! Guthrum, hear me. ปทุมฟัน Soma ท่า is. โซมา She's gone. นางไม่รอด Soma? โซมา Dead? นางตายเหรอ She has gone to the endless feast, and she's the better for it. นางตายที่นี่ และอุ๊ยถ้าเกิดเราลบต่อบางทีเราอาจจะส่งเขาไปตายคุณผู้ชม Many fought for us and died. คนของเรา They ตายไปเยอะ deserve เลย peace. Are you นี่ไม่ ready ใช่ to honor สัน them? ติสุขที่เราแสวงหานะ Yes, there's nothing more to say. ต้องหยุดคุณผู้ชม Time to send our friends to their great reward. Will you do the honors? Nothing awaits them. They lived, they died, and now their bodies will burn to cinders. Their saga ends here. Well, do not share that with them. ต้องหยุดเพราะว่าตายเยอะเกินอ่ะ Victory is ours. But it came at a great cost. เราชนะ Soma แต่สูญเสีย Yalska, ไปมากเหลือเกิน who stood at Guthrum's right hand. โซมา She will live on in our memories from now to the end of นาง days. จะอยู่ในใจพวกเจ้า And to ไป Hjor, ฆ่าตลอด warrior, husband, and a และ friend. ยอเขาเป็น He made the ultimate สามีที่ sacrifice. ดีเป็นเพื่อน I here repay เฮ้ย it. ยอก็ตายคุณผู้ชม And to Hunwald, และฮุนวาน whose kind heart has now led him to his father's side. มีหัวใจที่เข้มแข็งเหมือนพ่อเขา May his God welcome him with บาง open ทีพระเจ้า arms. อาจจะอ้าแขน รับพวกเขา Let us send them on their way. All our beloved dead, our fallen warriors, and speed them to their end.
ผู้ชมสุดท้ายแล้วสงครามมันก็คือสงครามนะครับในเมื่อเราชนะแต่ว่าคนรอบข้างเราตายมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะโอเคอัลเฟรดก็อาจจะหายตัวไปน่าจะได้เวลาแยกย้ายอ่ะผมคิดว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปรายงานให้แลนบี้อันนี้คือในโบสถ์คุณผู้ชม Guthrum. กระทุม When the Reeve died, did he take comfort in knowing he would soon see his god? He was strangely peaceful in the end, as if death meant nothing. We stumble through our years, ravenous, grasping, spilling blood, stealing gold, and it is never enough. This life is never enough. Would it not suit you to know there is something beyond all this? Not war and valor, but quiet and peace. I think the afterlife men hope for is only a reflection of their regret in this life. All I wish for now is to live among the friends I've made. That is what counts. Alfred made me swear fealty upon the cross of their god's son. He held such faith in it, a plain, unadorned thing. It burned between my fingers, as if I had pulled it from the fire. A feeling strange and powerful, but gone in an instant. I have not felt its like before. What will you do now? Whatever I must do. England is my final home, Eivor. And I will do what it takes to remain. I should return to Swanborough and tell her of Hunwald's fate. คือเขาก็จะไม่ไปไหนแล้วนะจะไม่ได้ไล่ล่าจะไม่ได้ออกรบหรือว่าอะไรก็จะอยู่ที่อังกฤษนี่แหละครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวทีนี้เราจะต้องกลับไปที่ไหนเอ่ยอ๋อไปรายงานที่แฮมป์ตันชัยนี่ไงกลับหมู่บ้านนะก็บอกว่าหวานไปหวันนะครับผมนี่เหมือนกันนะผมไม่คิดว่าจะตายเยอะขนาดนี้โอเคเดี๋ยวเราไปรายงานแฮมมี่แต่ตรงนั้นคืออะไรไม่รู้อ่ะโอ้อันนี้เป็นแฟนของคุณวาดEivor? Eivor. Swanborough, No. Swanborough ไม่พระเจ้า No, don't say it, please, Eivor. อย่าพูดกับข้าแบบนั้น Eivor ได้โปรด I am sorry. เสียใจด้วยไม่ My Hunwald. ไม่หุ่นวาดของข้า My poor swan. Oh พระเจ้า God. He fought bravely and turned the tide to secure a victory. Your dear Hunwald died a hero, and
and will be so remembered. การตายของหุ่นหวานไม่สูญเปล่าทุกคนจะจดจำเขา I know he would have fainted to hear such praise เขาจะต้องเป็นแบบนั้น Thank you, Eivor. ขอบคุณมากเอวอ Thank you. ขอบคุณ He เจ้าจริ walks ง among warriors now. Yes, the lucky man. I imagine he does. I know words are poor salve for a wounded heart. I will leave you to mourn, and know that we are here for you, ๆไม่รู้ always, จะบรรยาย should you need us. ความกล้าหาญของเขายังไงมันยิ่งใหญ่เหลือเกินนะแล้วก็ปลอบใจไปหนึ่งทีคุณผู้ชมนี้เราต้องกลับไปหาเลนบี้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเราจะเอายังไงต่อEivor, there you are. I have something for you. A message. Quite strange. ข้อความมาว่าใครวะโอเคเดี๋ยวรายงานให้เลนบี้รู้ก่อน Hamptonshire has fallen, and with it the kingdom of Wessex. ล่มสลายแล้ว But the cost was great, maybe too great for all we gained. Rest then. You have earned it. On the backs of so many. Time will tell if it was worth it. โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมทีนี้ไม่รู้ว่าเควสเราจะยังไงนะเรายึดครองอังกฤษได้ทั้งหมดแล้วนะทีนี้มันก็จะเหลือเควสคุยกับไฮเทมมีจดหมายจากคนแปลกหน้ามาโอ้สกิลมันขึ้นมาเพียบเลยคุณผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูว่าเควสไอเทมเนี่ยมันเป็นเควสอะไรมันน่าจะเกี่ยวกับเนื้อเรื่องคุณผู้ชมเพราะว่ามันขึ้นมาในโหมดของเควสหลักนะไอเควสที่เหลือเนี่ยเรารู้หมดละโอเคไป Something for me. What is it? A letter requesting your presence in the southwest. A village called Athelney. Nothing strange about a summons for me, is there? It is not the recipient I find strange. It is the sender. The letter is signed a poor fellow soldier of Christ. Our mysterious partner. For a short time, I hoped it might be Basim feeding us the names of these targets. He seemed the most likely man, for a time. Only one way to discover the truth. เดี๋ยวนะผมจะแปลว่าไงดีเลย I will take care of this. เดี๋ยวนะผมขอแป๊บนึงไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามเบาะแสของจดหมายไปเขาเรียกว่าเดี๋ยวนะ Approfulo Soldier of Christ คือกลุ่มองค์กรเนี่ยเป็นถ้าแปลตรงๆก็คือทหารที่น่าสงสารของพระคริสต์นะคุณผู้ชมคือกลุ่มองค์กรเนี่ยเป็นกลุ่มที่อัลเฟรดเป็นคนสร้างขึ้นมาซึ่งต่อไปเนี่ยมันคืออัศวินเทมพาที่เรารู้จักกันในภาคก่อนๆของ Assassincreed นะครับผมก็เหมือนในก็คือภาคนี้เป็นภาคที่ทำให้เรารู้ได้ว่าอัศวินเทมพาเนี่ยเกิดขึ้นได้ไงนี่นะโอเคเราจะต้องไปตรงไหนวะเนี่ย 5,000 กว่าเลยอะจะต้องอยู่ตรงไหนเอ่ยโคตรไกลเลยคุณผู้ชมเฮ้ยทำไมแกมาอยู่ไกลจังโอเคเดี๋ยวเราจะวาร์ปแล้วนั่งเรือไปเอานะใกล้ถึงบทสรุปแบบสุดๆแล้ว
To the Swan Road. เดี๋ยวผมขอปิดอันนี้หน่อยวะผมรู้สึกมันโคตรแปลกๆเลยโอเคไปจะได้เห็นหน้าไอ้วอลแบบเท่ๆนะปิดทางไปอีกทางนึงโอ้โอเคถูกยังโอเคเราจะไปทางนี้คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะเหลือเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวผมจะสรุปให้ว่ามันมีเควสอะไรเหลือบ้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะจบในเรื่องหลักแล้วต่อไปเราก็จะไปเล่นพวกตามล่าหาพวกรีเจนเดมอนรีเจนอย่างเดียวเลยแล้วก็เป็นอันจบถ้าเกิดสมมติคลิปนี้เราเจอเอาเฟสเราก็จะปลดล็อกเขาเรียกอะไรนะหมวกของเซตทอแล้วเดี๋ยวเมื่อเราปลดล็อกหมวกแล้วเนี่ยเราน่าจะได้ไปเก็บไอ้นี่เขาเรียกคอร์สของทอซึ่งผมก็ยังไม่เห็นเลยว่ามันมีเดี๋ยวไปดูกันว่าเราต้องไปเก็บอะไรยังไงเดี๋ยวผมอาจจะเก็บภายในคลิปนี้เลยนะหรืออาจจะแยกไปอีกคลิปนึงอาจจะเป็นคลิปสั้นๆเพราะตะกี้ผมเห็นว่ามันมีเควสของกันหน้าขึ้นมาแต่มันก็ยังมีผู้ทหารอยู่ป่าปลายJustice awaits, coward! Get round the side. ด่าเราไอ้ขี้ขาด I'll finish. Run up the sail. ตอนนั้นประมาณ300 เมตรโอ้ยมีบ้านอยู่โทษโอเคงั้นจะเดินไปดีกว่าเป็นเหมือนจะว่าหมู่บ้านก็ไม่เชิงอ่ะไม่เป็นหมู่บ้านคุณผู้ชมเป็นหมู่บ้านแบบเล็กๆ All right there. ทูด้วยว่ะ Yes. อยากได้อะไรไหมสวัสดี I do not mean to intrude, but I am looking for someone. ข้ามองหาใครคนหนึ่งเขาท่าทางเป็นยังไง I do not know exactly. ไม่รู้ Well, จะ that'd be why you ain't อธิ found บาย me. ยังไง But you're free to pass the time just here if you like. Thank you. จะอธิบายยังไงอ่ะมันอธิบายไม่ถูกอ่ะจะไปบอกว่าจะมาหา King Alfred มันก็ไม่มีคนบอกหรอกคุณผู้ชมเพราะเขาก็น่าจะปลอมตัวปะอ๋อนั่งรอว่ะไอวอลทำได้แค่นั่งรอ These are soul cakes, love. Do you know soul cakes? I do. I enjoy them. They're small things, size of a lumpy fist. Hey, They bake fast. Keep your eyes sharp. And the butter, do I baste them? No need, love. We leave the butter for meal time. I look forward to it. Right then. Oh, you have I'll leave some you to this.
If you need me, I'll be doing the washing up next door. ยังมาต่อราคาขนมปังกับแม่ค้าอยู่เลยคุณผู้ชม Quite a step down from your former work, Lord. As their guest, I volunteer to help with the daily chores. They offer me a bed. I tend the cakes. Do they not feel strange giving orders to their king? ทำไมเจ้าไม่ใช้ราชองค์การสั่งพวกเขาล่ะ That knowledge would benefit no one. I read your message. You went through a great deal of trouble to obscure yourself as this poor soldier of Christ. As I remember, you even sent yourself one of these letters in Winchester. A clever touch. The order wanted me dead. I had to be careful. You said you knew nothing about the order then, pled ignorance. But you knew everything. Their names, their schemes. Would you join me for a walk? เจ้าจะเดินมากับข้าได้ไหม You look well, Eivor. I am. เจ้าดูดีนะ Wars have ended, and my settlement thrives. The wars have not ended. You have simply stopped fighting. But men are brewing plots in mead halls and bedrooms. You will see. And how are you, Alfred? Getting used to the idea of being unremarkable? I am well. Better than I expected. In this exile, I have found a somewhat nourishing peace. Each morning, I am awakened by the sun and growling cormorants. I bathe in the chilly water of the marsh. I eat from shrubs and drink from buckets. It is a good life. Simple. Blessed. I've never been so far west. I find it quite peaceful here. Calming. I have traveled a long way to hear one name, Alfred. Who is the Orta's Grand Magister? Tell your shadowy friends that England is swept clean. Your work is done. You? Grand Magister was not a title I desired. It passed to me on the death of my brother. From my father before him. Defilers of God's majesty and grandeur. I was their master, and I loathed them. With Goodwin, I set a plan in motion to destroy the order from within. But my troubles with the Danes delayed that plan. But your trouble with this Dane is what led to their demise. You are Norse, are you not? You have a good ear. I owe you my thanks, Eivor. For that, I give you this, the key to my study, that you may better understand the good you have done. With the order all but destroyed, you have made room for a greater idea, one to take its place, a universal divine order, inspired by God for the betterment of man. With a poor fellow soldier at its head. You have saved England. Whether or not that was your intent. Now let England save you. England is no more, Lord. You are the last of her kings, and yet you have no kingdom. Look around you. God's works are wondrous. They cannot be ignored, nor resisted. In time, all those who accept God will flourish, and all those who defy Him will fall away. Should you remain in England, you too will one day be her subject. Oh, bloody crumbs! The cakes are burnt. Where is that man? Young man, where have you gone? Damn. That may have earned me a night of washing linens. I do not know if we shall meet again, Eivor. God willing, we will. As one lord to another, perhaps. I'm coming, my lady. I'm here. เฮ้ยไม่ใช่แม่ค้าเหรอเป็นสีภรรยาเหรอจบคุณผู้ชม Alfred gave me a key to unlock his study somewhere in Winchester. Alfred ให้กุญแจมา The lady forgive me. I was lost in thought. No matter. Just let him cool and we'll. เรียบร้อย
Direct me and I will obey. แล้วกุญแจอันนี้เราจะต้องเอาไปเปิดที่ไหนเอ่ยกลับไปหาไอเทมเอาเหรียญไปให้นะโอเคตรงนี้มันสวยเหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมขอลองเปลี่ยนเควสหน่อยดิทำไมมันวาร์ปไม่ได้วะมันบังคับให้เราต้องเหมือนตัวเกมมันบังคับให้เราต้องวิ่งไปอ่ะเอ้านี่ไงฟ้าทาวเวลได้แล้วอะไรวะโอเคคุณผู้ชมเรากลับมาที่เลเวนสทรอปแล้วนะเมื่อกี้เหมือนมันเควสมันค้างหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวเราจะมาส่งเหรียญให้ไอเทมกัน You look Eivor. Did Basim contact you in Norway? Eivor He said he would be joining you. มาจากนอร์เวย์ Yet here you are, and I have no word from him. Hytham, this will be hard to hear, but Basim attacked us in Norway. บาซิมฟัง Vengeance ดู for อาจ some จะเข้า transgression ใจ of ยากหน่อยแต่ ours, บาซิม imagined or real. You mean you slew him ทำร้าย yourself? เราที่ Sigurd น and อร์เวย์ I, together. I know this แต่ไม่มี comes ใคร as รู้ a... มี I แค่ do ซี not เกตกับฉัน understand. ไม่ Why ฉัน would ไม่ he เห็น do เข้าใจ such เล a ย thing? ทำไมเขาทำแบบ He นั้น loved เขารั Sigurd. ก He ซีเก loved ต you. เขา I do not understand รั it กเจ้า myself. Perhaps one day we can เดี๋ยวสักวันหนึ่ง speak เจ้าจะ about เข้า this ใจ with more clarity. But for now, I am deeply sorry. แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน Here you are, Hytham. นี่ไอ The เทม last of the Order's sigils. You will find King สุดท้าย Alfred's ของออ among เดอ them. ร์ King มา Alfred. จาก King Alfred นั่นเหร Did อ our poor fellow soldier lead you to his hiding place? He did, for they were one and the same. Our poor fellow soldier of Christ was the Grand Magister of the Order of the Ancients. He turned on his own order. Fascinating. Not turned so much as trampled. His devotion to Christ and what he calls the universal order set him against them from the start. With all sincerity, he loathed the title and the duty he had inherited and wished them destroyed. Wonderful. With his abdication, the last stronghold of the Order has been dismantled. All that remain are scraps here and there. And you, Eivor. Now that you have seen our enemy and you understand our cause, I wonder if you would join us. Become a hidden one. Was this your ultimate goal, โอ้ Hytham? นี่ไงชวน A เรา trial by fire. มาเข้าร่วมในองค์ก It ร is a kind offer, but I do not believe we fight for quite the same cause. Your creed demands that you keep your triumphs hidden. I prefer my glory to be in plain view for all to see. If I taught you our creed, if you spent time with it, it could open your mind to another view. Another view is always welcome, but to live without celebrating one's glory and honor and achievements is not a life for me. ชุดไอเท But ม know ก็เท่ this, นะเนี่ยคุณผู้ชม I would give my life in a moment for those I love and who love me in return. All here, including you, my friend. I understand you well, Eivor. Very well indeed. เรียบร้อย ขอดูเควสก่อนเอาล่ะคุณผู้ชมทีนี้เราเหลือแค่เควสของกันนาอย่างเดียวชุดของทอเนี่ยเราได้ครบแล้วนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนครบยังวะ
เฮ้ยดูเหมือนว่ามันจะยังขาดนี่ไงโอเคครบแล้วคุณผู้ชมจะเหลือแค่อาวุธอย่างเดียวเท่านั้นส่วนเควสเนี่ยเหลือไม่กี่เควสเดี๋ยวผมจะมาเก็บตกให้ในคลิปหน้าครับแล้วพอหลังจากคลิปเก็บตกเนี่ยเราจะไปล่าสัตว์ในตำนานกันคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอาจจะยาวหน่อยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้คอมเมนต์ติชมไว้ทางด้านล่างได้เลยนะครับผมสงสัยตรงไหนเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย